le loup, la chèvre et le chevreau, et le loup, la mère et l'enfant. La bique, allant remplir sa traînante mamelle et paître l'herbe nouvelle, ferma sa porte au loquet, non sans dire à son biquet « Gardez-vous sur votre vie d'ouvrir, que l'on ne vous dit, pour enseigne et mot du guet, foin du loup et de sa race. » Comme elle disait ces mots, le loup de fortune passe, il les recueille à propos et les garde en sa mémoire. La bique, comme on peut croire, n'avait pas vu le glouton. Dès qu'il la voit partie, il contrefait son ton, et d'une voix papelarde, il demande qu'on ouvre en disant « Foin du loup !» et croyant entrer tout d'un coup. Le biquet, soupçonneux, par la fente regarde. « Montrez-moi patte blanche, ou je n'ouvrirai point !» s'écria-t-il d'abord. Patte blanche est un point chez les loups, comme on sait, rarement en usage. Celui-ci, fort surpris d'entendre ce langage, comme il était venu, s'en retourna chez soi. Où serait le biquet s'il eût ajouté foi au mot du guet que de fortune notre loup avait entendu? Deux sûretés valent mieux qu'une, et le trop en cela ne fut jamais perdu. Ce loup me remet en mémoire un de ses compagnons qui fut encore mieux pris, il y périt. Voici l'histoire. Un villageois avait à l'écart son logis. Messer Loup attendait chape chute à la porte. Il avait vu sortir gibier de toutes sortes, veaux de lait, agneaux et brebis, régiments de dindons, enfin bonne provende. Le larron commençait pourtant à s'ennuyer. Il entend un enfant crier. La mère aussitôt le gourmande, le menace, s'il ne se tait, de le donner au loup. L'animal se tient prêt, remerciant les dieux d'une telle aventure, quand la mère, apaisant sa chère géniture, lui dit « Ne criez point, s'il vient, nous le tuerons. »« Qu'est-ce ci » s'écria le mangeur de moutons. « Dire d'un, puis d'un autre, est-ce ainsi que l'on traite les gens faits comme moi? Me prend-on pour un sot? Que quelques jours ce beau marmot vienne au bois cueillir la noisette. » Comme il disait ces mots, on sort de la maison. Un chien de cour l'arrête, épieux et fourche fier l'ajuste de toute manière. « Que veniez-vous chercher en ce lieu ?» lui dit-on. Aussitôt, il conta l'affaire. « Merci de moi, lui dit la mère. Tu mangeras mon fils. L'ai-je fait à dessein qu'il assouvisse un jour ta faim ?» On assomma la pauvre bête. Un manant lui coupa le pied droit et la tête. Le seigneur du village à sa porte les mit, et ce dicton picard alentour fut écrit « Bio chire-le, n'écoutez mi, mère tant chanche un fieux qui crie. »